Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv zoo siab los muab ib qho xov xwm los yog ib qho xa xov rau tus muam Kub Xeem Ham nyob rau lub zos Hav Xyoob lub xav Fim Nywm lub hiam Diam Npias Doo teem Diam Npias. Nws raug nyag mus mag nyob rau sab Suav teb lawm. Tau ob peb lub hlis no tsis hnov nws xov li, ua rau nws niam thiab nws txiv nrog rau cov nus sawv daws txhawj kawg nkaus li. Yog hais tias cov phooj ywg nej leej twg tau pom tus muam Kub Xeem Ham no daim duab, los yog tias nws tseem muaj txoj sia nyob los yog koj hnov kiag, qhia rau koj paub tias koj niam thiab koj txiv nrog rau lawv sawv daws tseem txhawj txog koj heev li. Yog tias koj tau pom qhov video no lawm thiab los yog nrog rau koj daim duab no, kuv tus xov tooj yog raws li ntawm qab no kuv thiab kuv lub Facebook twb muab sau rau ntawm no. Yog hais tias leej twg tau pom tus muam Kub Xeem Ham no nws tseem muaj txoj sia nyob los yog nyob rau lub teb chaws twg, vam thiab cia siab hais tias nyaj tej zaum koj tseem muaj txoj sia nyob. Yog tias thaum koj tau hnov kuv cov lus no lawm los yog koj tau saib pom xov tooj raws li nram qab no thiab qhia rau koj paub tias koj niam thiab koj txiv nkawd tseem txhawj txog koj heev li. Yog tias koj tau hnov lawm vam thiab cia siab hais tias nyaj tej zaum koj yeej tseem muaj txoj sia nyob. Thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no yog tias nej leej twg tau pom thiab tau hnov tus muam Kub no lawm, yog li thov nej pab hu online los yog rau kuv lub Facebook vim raug koj da thiab kuv tus xov tooj raws li nram qab no. Ua tsaug ntau. Yog li cas lawm tus neeg kuv hlub, puas nyob li qub li yog thaum ub? Tau ntau lub xyoo tsis hnov koj mog, mus tau leej roog luag puas hlub koj. Sib ncaim tag no tsis hnov koj xov, luag puas hlub koj li kuv hlub koj. Ntu no luag puas rub pab koj vog, luag mus puas cog luag noj puas tseg. Txawm mus tsis txog wb tsis sib tau los, cov lus siab zoo luag thiaj hlub koj. Kev hlub tas los xav tias npau suav, tsis tau sib yuav los txhob tu siab. Kav tsij mus raws cov laus tej lus, yog muaj caij nyoog ho sib nug mog, nco ntsoov tias tshuav ib tug phooj ywg, koj muab tso tseg rau teb chaws Nplog. Yog tau rov los los xyuas kuv no.